Петас эз нима межрегиональнӧй литературно-краеведческӧй лыддьӧтӧммез Кудымкарын чулӧтчӧны витӧт пырся ни. Медодз пыр сы вылын Кудымкарскӧй педагогическӧй колледжын велӧтчись Полина Павлова. Сылӧн удж посвятитӧм коми-пермяцкӧй поэтесса Вера Мелехиналӧн творчестволӧ. Меям землячка. А мыйкӧ вильсӧ тэ ас пондӧсь эд босьтін адззин сы йылісь? Ме лыддьӧті сылӧн стихотворение «Ме коми-пермячка». Ме сійӧ лыддьӧті, менам дзик синва лэдзис. Сэтшӧм сія трогательнӧй. Вот. Мый виччысян талуння пантасьӧмись? Тӧдны мыйкӧ вильӧ. Вот сія менам цель. Медыджыт мог. Да. Ӧддьӧн гленитчӧ, потому что уна ме тӧда вильсӧ миян округ вылісь, сія 90-летней историясӧ, сылісь традициясӧ и гижиссезлісь арсьӧматорресӧ. Литературно-краеведческӧй лыддьӧтӧммез чулӧтчӧны музейын, кӧда пыр да бытшӧма туйдӧтӧ отирӧс научно-исследовательскӧй уджжез дорӧ. Литературно-краеведческие чтения, всходы мы проводим с 97-го года. И, естественно, они все посвящены творчеству, жизни, наследию коми-пермяцких писателей. Это очень большая и огромная тема, внутри которой всегда открываются какие-то новые страницы. Это или новые имена, или какие-то неизвестные даты из жизни наших писателей. Вот. Поэтому сегодняшние чтения, они проходят в очень значимый юбилейный год, год литературы и год 70-летия Победы. Лыддьӧтӧммезлӧн программаын заявитӧм 30 гӧгӧр выступленнё. Асланыс докладдэзӧн коллегияэз водзӧ шыӧтчисӧ кыдз том, сідз и тӧдса исследователлез. Ольга Аксёнова — филологическӧй наукаэзлӧн кандидат. Аслас уджын сія вильмоза висьтасьӧ Кудымкарлӧн ним йылісь. Более близка версия, связанная с удмуртским языком. В переводе с удмуртского «куд» — это болото. И в связи с этим мы можем в разных языковых источниках, тюркской языковой семье, тунгусо-маньчжурских языках найти вот термины, связанные с «ку» и связанные с «кар». В ительменском языке «кк», «гк», в селькупском «к», «г» обозначает река, а «кар» связано тоже с многими языками, и я скажу, что венгерский «ар», «ора» — это тоже река. Лыддьӧтӧммез — бытшӧм площадка гижиссезлӧн да учёнӧйезлӧн творчество йылісь сёрни понда. Отирлӧн мненнё сьӧрті, татӧн позьӧ баитны не дзир творчество, но и критика да литератураын проблемаэз йылісь. Сія ӧддьӧн кужӧма бӧрйӧ кыввесӧ, бӧрйӧ сёрникузяэз, предложеннёэз, бӧрйӧ обороттэз, бӧрйӧ синтаксическӧй средствоэз, бӧрйӧ лексическӧй приёммез, стилистическӧй фигураэз, медбы керны образ, и образзэз сылӧн ӧддьӧн бытшӧмӧсь, басӧкӧсь. Вот кӧр ме выступайті конференция вылас, ме висьталі, что сылӧн образзэз кыдз наливное яблоко, рочӧн шусьӧны, сочнӧй и бытшӧм яркӧй. Талуння петас эз нима литературно-краеведческӧй лыддьӧтӧммез петкӧтісӧ отирлӧн обсужденнё вылӧ колана темаэз, кӧдна йылісь пыдынжыка да паськытжыка позяс баитны ни локтан год вылын. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести, Кудымкар.